Tadi dari kene tagno arna. Oh, bagus. Red. Adi ko yang mau tolak boper kising dong nadi ko. Nadi stone le. Nadi tiro ho yang tunggu dari kene tunggu naik. 어머니 드레네스 네 바게 고 의자가 고삭세 아론 어때? 황나이지 누나가 자가스를 이거 너가 그냥 수박이가 너바로 액다 과제 파요 시단대라 보수가 거기 너가 이거 수박이요 집에가 사간이 발작 보라. 뭐 니나 뭐 이거 붙은 거 오케이 그거 붙이는 거야 Oma judi ke khai begina? No, jeng chini media rong hambai ro. Jeng chini Pachim Kunjaban edis village committee bisingo khobjak chini lahan kami aro phai sokpaijak chini aro Nukhwng khungsa belekena chukjaya man bisingtei jeng borno rutumani bisingtei saiman kha chini amsani leaders of saiman bisingtei jeng tini aro phai sokpaijak borok ni Nukhwng kya bukri borok khoroni no hichang ni tongnai jao bangni besarok tabo logi krin bagi borok nogrok o boyosung thaba nogrok tangman jaya obo aban bagi thanai jarago borok kabangman nogrok jiutekn khlaipe kya pheba bin bong oro nogrok maya hine jeng khaka aban bagi jeng tini chini bubagrani chaitongmani bisingtei chini bubagrani hamjangmani bisingtei chini honorable cm ni tidil mongbai dti sa habang bwkhaktwi jeng tini borno tin rene phalaijak jeng tini na simiya jeng apatat borok je bwskang sargan haite je nokmaya sak borno wate manje thike tonan bagai jeng joto chini ydm ni warriors sok chini amsen joto leaders oro phailajak jeng borno nok bo tangari nai je sarkar nokmaya sak joratei boro onok hamo tongnan bagai tangke jeng nainamon bisingo belekena water si tongo watin jora boro nok thuime hini jeng khnaboi tini oro phai sok phailajak omaikena jeng chini bubagran joto warriors sok chini bubagran je dreams na jeng fulfill khaine bagai joto ni amse thangthangai jeng tini omai khos khalei chini amsen joto leaders sok khos khalei tongo omaikena jeng tini salbari ekhlai chini amsayo chini joto leaders sok jeng chubalai tongo omaikena phaine jorabo chini bubagrani hamarina jeng joto Nukhwng sogiren bagai chini joto amsen lukoro belekena sakthari tongo hambai Tini ki mo simida ri jana ta ko simia tini Nukhwng khwngbwrwi rinai omoni yaklo phaine jorabo jeng te pubuni ponchai thangai jeng rinai je nangkuk mani Nukhwng belekena chugyangman Nukhwng nangma to joton nango pheba nangman bisingo belekena nangkuk nai jeta omahai Nukhwng tongo je watui manjage bar thuime ya omahai Nukhwng rutu rutugai jeng tini amsai jeng chubalai tong hambai